toute grâce et toute nuance, dans l'éclat doux de ses 16 ans. Elle a la candeur des enfances, les manages innocents. Ses yeux, qui sont les yeux d'un ange, savent pourtant, sans y penser, éveiller le désir étrange d'un immatériel baiser. Et sa main, ce point petite, qu'un oiseau maugini tiendrait, captive sans espoir de fuite, le cœur pris par elle en secret. L'intelligence vient chez elle, en aide à l'âme noble. Elle est pure autant que spirituelle. Ce qu'elle a dit, il le fallait. Et s'il assatise la muse, il la fait rire sans pitié, elle saurait, étant la muse, clémente jusqu'à l'amitié. Jusqu'à l'amour, qui sait, peut-être, à l'égard d'un poète épris, qui mendierait sous sa fenêtre l'audacieux, indigne prix de sa chanson bonne ou mauvaise, mais témoignant sincèrement, sans fausse note et sans fadaise, du doux mal qu'on souffre en aimant.